So hi, pilakram saksoni YouTube channel-o nokam Rache Marak and you watching Rache Marak here. So guys, da·alni video-de on·tisa different ong·gen maina da·alde anga mijarango nang·ni solo versus squad gameplay-rangko record ka·engachimro. Bang·bata somoion anga main ong·jok, da·nan basia, da·nan basia, uni gimin chanchijokro. Mija gitcham an·ching dakna ong·achimbamo, an·chingni ia fail moments-rangko anga video tarina ong·achimbamo, gimik clip-rangko. So anga da·al ge·gittam clip ra·baa, na·simang ia video-ko bone niangbo ge·gittam clip-oni, bagipa clip-o anga ong·sibate siaha, ukon na·simang comment-o siatbone, and video-ko name enjoy ka·aibo. So hi, video-ko a·bachenggenok. Intro please. So, da·o an·ching skanggipa clip-ko nianggen. So, skanggipa clip-o ia an·ching bima sakti ong·kataha. And iano anga adita jeko agana ong·ode ong·sigipa gun-rangko man·aba. Ja·mano ino saksako goatna am·jok. Chanchijok man·aigen one tap-on, nibo one tap nangajajok. Nubra dakaijokro inode anga an·tangde. Uni ja·mano ia saksade angko rikrujok ina angade. Iade ong·jawajok, iade julum ong·gen. Ine chanchimna angade katangchengaijok. Ayo, iade julum ong·gen kisangcha. Da·ode bikbik katjokba angade an·tangde. Bhag Arjun bhag nagada dakaijokro angade. Ja·mano ino ia adita booster-rangko man·a. Iano luckily ge·sa backpack man·a aro adita ia nang·ni knife gochokgipako man·jok. Ja·mano anga ino sandiaro baniko maimaiko man·gen. Ja·mano anga ino mini Uzi-ko nikjok, uno ha gisikrangde angade suk ong·jok maina mini Uzi-ko bik anga ino headshot goataijok. Yes, da·nang. Aro maiko nangkomo. So iako da·ansa saksade bonatjok. Indiba, angara da·ode ino medikit dongjanibo. Medikit dongja. Gloo wall-ba dongja. Da·ode mai daken angade ma·sijajok an·tangde. Da·ode an·tangni janggiko jokatna gita da·ode booster-rangde sandingachim, indiba uno mitingon anga ia footstep-rangko knajokro. Uno da·ode katna nanggnok. Da·ode katnaba man·dikjok, jijajok. Ja·mano anga ia chi katachim, peek and fire ka·na gita man·jajok. Ja·mano ino bagitan nakatjok, ma·sirikjajok. Ramram goama ino anga, ramram goachim anga, sien sija. Indiba bikpil angasa siskajok inode ayao. So, an·ching da·o gnigipa clip-o niangna, gnigipa clip-de o·che ro·anggen. Iade angni mijarango Alpine map-o kal·mitingo. Inoba anga ong·sipli sianibone, namenibo. Indiba a·bachengni part nama. A·bachengni part nama. Na·simangna mesokatna da·o nibone. Da·o iano anga backpack gnigipa level-ko man·jok. Da·o angni mikkang saksa mande ong·katane. Da·ode angade klade ra·bijane. Indiba biko changgni headshot-o, headshot-ni aganjawa. Changgni head-o su·imina siatjok. Ayo, gisikrangon uno da an·tangkon tonija dake nikaijokba unote. Ayo, daganabo Bruce Lee-an ma, Jackie Chan-an ma an·tangko. Ayo, daganabo. So, iano anga saksako mariatjok, mariatimna da·ode an·ching ba katangaina da·ode mo. Ba katimna da·ode an·chingde gipinko gona nanggen ine katangjok. So, ino saksakode kill man·jok. Saba chanchijokro, namade, gameplay-de namengade. Namkalan, nimna anga chanchijokro. Ja·mano ino booster-rangko sandienga, bano bano mai mai booster donga. Name dakemna, ia sandiemna rakainok nimna. So, da·ororode actually anga maina okse simsak simsake kal·enga noba. Nang·ni mijarangoni nang·ade gameplay-de indita jekonode ka·ade dongjaengjokro. Da·ode Sukrobarrangni somoiosan alamala an·tangni doktek mamangnasan kal·enga. Ukoba mijarangode current dongjaemina kal·na man·jajok. So, iano saksa donga, iko anga bikotna. Ino bikotjok. Ia mandeba mai midim skana ka·machi chikonangjok, siangjok. Iade angni dos ong·jane, angko da dos galabonade. Na an·tangha ong·katanga ka·machidemo. Angade nang·kode guade guengachim. Indiba na ka·machi ong·katani giminsa siangaijok, ukode angko dos galna nangjamo. So, da·o anga ino chanchienga, sandienga, aro mande ino bagita bagita guenga. So, saksa ino ong·kataha, iakoba an·ching bikotna and iani siangjok. Ino mitingde amo, ia somoide da·ode anga dakpile gisik su·ong·jokro. As, da·ode kill-de tip top man·jok maina jajreng. And ia changni angni Battle Royale mo, nang·ni Battle Royale-ni KD-ba naman chaengachimro, nang·ni 4.65 KD ong·engachim. 4.65 ong·engachim KDA angni. So, anga bena chanchienga, uff, KD-ba tip top ong·gnokde, nina chanchiengaro. Deba bak iano saksako guatemna anga ino gloo wall on·aha. Ianoba iako saksako guatjok, matchotjok, siangjok, bon·angjok, kill-koba man·angjok. So, da·ode anga chanchia ge·gni kill-ko anga man·a nimna. So, angade aramse anga dakburenga uchide ka·machi nibone da·o. Anga ino heal ka·chengjok an·tangko. Heal ka·e ra·chengjok. Da·ode angade inode enemy donga dongjanide manga ma·sijane, namenibo. Enemy donga dongja, maming idea dongja. Da·ode anga chanchijok, acha, dakode ka·machi ong·katon nambatgenkon. Ong·jade ia kosako dongaride an·chingde mamingde lapde dongja. Cha·aniba dongja, ringaniba dongja. Ino mamingkoba an·ching wakbenba man·jawa, matchubenba man·jawa, ka·machi ong·katsrangna nimna angade ong·katangjok. So, iano ong·katmitingo, ianibo bik guata jokona. Nanga bik bik katangjok, gisik angko guatna skang nimna. Iba bagitan biangko nangatjok, siangsrangaijok. So, ian gnigipa clip-ode nake sianga. Da·ode an·ching gittamgipa clip-o niangna. So, da·o gittamgipa clip-o niangbo na·simang, ian an·chingni Bermuda-ni clock tower-o. So, Bermuda-ni clock tower-o ia mande saksa ong·kata, biko bik one tap on·aha. One tap miste, skanggipa guli biko head nangchenga aro one tap-ni aganjok bikode direct shot mo. Direct shot-o biko headshot nanga. Enia saksako anga bik jangcha goatjok. So iano anga oksa nubra nubra dakangjokne ia clip-ode. And name niangbone, name niangbo. Iano niangbone, name niangbo. Ane ka·machi mande donga nimne angburjok ja·mande kosakchi bakada gojok ia. Ane ichi nokchisa dongenkon i katangengachim ja·mano diane ki·sangonchim ane nangatan man·jajok ayao. I am noob. So da·alnade ian ripengrang, I hope na·simang video-ko enjoy ka·engen. Bagipa clip-o ong·sipatisia, clip 1 ma, 2 ma, 3 ma, uko na·simang comment section-o enge janapbo, angaba ninamo bagipako ong·sipatisia mo. And unbaksana na·simang angko iangemna Instagram-oba follow ka·bo. Ge·gni account donga, ge·sade Free Fire-ni, ge·sade angni an·tangni personal. So na·simang angko uano text ka·tangode anga somoi jokani kri, an·tangni somoiko nigrikimna mo, golpogrikimna an·ching custom-rang kal·naba, anga somoi jokatna jotton ka·gen an·tangko. Unbaksana na·simang ia channel-ko subscribe ka·bo, mikkang dakgipa video-rangnaba, and video-koba like ka·bo, share ka·bo mo, ripengskarangna alamala tari namangkana gita mo. So hai, an·ching da·o 60,000 subscriber gapna bang·jaengjok, so na·simang ukoba tarak complete ka·ode anga namen mitelbegen. So da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, bye bye.